E coscì o veian tutti che ti fæ a bicicletta. Ecco a voi Fausta Coppi in bicicletta. Ma che meno scemo che no. Mia un pö che nònna sprint in bicicletta che ti ê. Scì. Ah no. Quanti ti ne fæ a-o giorno? Quande me ven in mente o fasso. 10, 15 menuti, de vòtte 20. E beh. Ma lascia. M'an lasciou tutti doî, niatri che un solo. Ma ti væ cianin però, eh. Ti væ mai in salita? Comme in salita? Questa cöse l'é? In discesa. Ti te levi a rompî e balle a-a gente. Ti vanni in bicicletta, no stâ da mente che ti devi ammiâ davanti, se no ti væ à piccâ contra unna machina. Quello con Musiani. Ciappa i oxelli che cantan, no mi. Lei ha mai cantato? Oh, da raggia ò cantou ciù de unna vòtta. Ma in gexa no? Tanto che gh'ò cantou fin da sola. E dillo, dì. Con chi o l'ea o præve? Cirelli. E ti ævi cantou da solista? Scì, scì. Ti l'æ dito. Inte unna messa, no me ricòrdo ciù che messa l'ea. Unna no l'ea, l'atra no l'arrivava, l'atra... Ti â fæ ti, scì. Questa mattin, no sò se l'ea de mattin ò de seia. E dai, canta un pö, fa sentî. Scì, zeneise. O registrava, no, no, pöi no, de quelle registrava a-a casacca. Ti devi portâ unna borraccia con l'ægua, quande ti væ in gio in bicicletta. Sai che n'é chì, ma ghe n'é ancon? No, ti. Ghe n'é ancon? Ti devi beivila ti che ti ê in bicicletta. Scì. No, ti devi beive ti che ti ê fadigâ. Oh, mi no ne beivo. Ma ghe n'é ancon meza bottiggia de là. Va ben, ma canta un pö. Canta un pö ti. E mi canto ògni tanto, ma... Questa chì ti â sæ, canta, canta. Zena illuminâ. L'ò vista mi ascì, da là sciù da l'ospiâ. Ecco. Zena illuminâ. Che belli ricordi. Quande che o diva, sciô ti va là de feua, de là sciù, te veddi tutto in generale. Eh scì, eh. Scì, eh. Oh, ti ê cado, ti ê spoggiâ.